A Turkish business leader says the third China International Consumer Products Expo, currently underway in China's Hainan, provides excellent opportunities for global companies to explore the Chinese market and products. The six-day Hainan Expo will wrap up on Saturday, attracting over 3,300 brands from 65 countries and regions. Beklediğimizden daha büyük bir talep oldu. Aynı şekilde bu ürünlere ihtiyaç duyan dünyanın farklı ülkelerindeki alıcılar için de Çin'de belki de aylarca tek tek gezerek, şehir şehir gezerek ulaşabileceklerinden çok daha fazla bir üreticiye aynı çatı altında ve farklı ürünleri karşılaştırma imkanı bularak çok büyük bir fuar oldu. Türkiye ile Çin çok uzun zamandır ciddi bir şekilde işbirliği içerisinde hem Türkler açısından hem Çinli firmalar açısından kazan kazan mantığına dayalı bir ticaret modeline dönüştü. Bu iki ülkenin firmalar içerisinde çok önemli bir yere sahip bence. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ürüne bakarsanız bakın, yani bütün global piyasada göreceğiniz ürünlerin %90'ı Made in China etiketini görmeniz, dünyada ne kadar büyük bir talep olduğunun ya da Çin'in belli bir bölgeye ya da sadece kendi içerisinde değil, tüm dünya için büyük bir tedarikçi olduğunun en büyük göstergesi. Tüm dünyaya yetebilecek kadar büyük bir tedarik zincirinin merkezi noktasında şu an ve bu Çin'i birçok ülke için vazgeçilmez kılıyor.